zaiyé, Abu Yasir zar nammán ki, yían tó nozanír. Abu Yasir za hoór ende, sókole tókole Rohingyar dóilla lager ende. Toi ze hotágun niki hoiyé, onorá híinoré ekkán ekkán nukta nelaiyóre báfi soó sai. Foóila kilíppanor mazé hotá hoiyé de yían. Íte hoódde añárar amir Cék Ataulla sáb, híba Bormár dalal. Yá ek hotá hoiyé. Toi arek hotá hoódde híte decóttu dá noóiyo. Toi hítattu kiyólla engori fet furer, hí ek hotá hoiyé. Toi zibá decót noóiyo, hotá tiriyo nozane, híba kengori dalal bonibó? Sai yián hoó sai. Añárar Cék Amir Ataullar de asé, sójara ín beggúne zano. Híba honó mikká fák nogoré. Elóm fori dinor ham goijjé de, duniyabi ham fúda nogoré. Decór bútore ziín fuain, alhamdulillah, añárar mujahidín báiye toiyariye, híine honódin fák hodin hondila nosíni. Tuáñra na baár mulukot aiyóre koumoré de asé bisi bisi, koumoré zulúm gorá gorá fotó aní aní bidecór mazé fák gorí gorí soilló de. Ó mor báiyain, beggún tuáñrar báiyain. Tuáñra hotágun hoódde, híin de hoódde nizor gaar uore foredde. Ar zonor bodnam goródde, nizor gaar uore foredde. Córom háiya nái onorattún? Ehón moille de kuñur morafá moribá de, honíkka dua fúta no dibo, boddua dibo de. Aziya añárar báiyain híin uiththé de kiyólla, 2012 mazé baska gorí gorí haçiya haçiya hálot mazé félai de, begairot ókkol. Híin gorór duara none añárar hókkor báiyain uiththé de. Tuáñra híinor bodnam zodi goródde óile, onora Ruáingga kengori óiba? Ruáingga kengori dawa goríba? Ruáinggar nam besi besi Saudi Arob óti, Malaysia óti, ze honó zagar mazé solor. Allah taala onora háiya no de? Háiya hoó de yián no de? Toi Ruáinggar de asé juan ókkolor bodnam zodi goródde óile, tuáñra ki Ruáingga óita? Tuáñra Ruáinggar bútore bútore no, koumor bútore bútore no. Ar ek hotá hoilé, añára tura gorí maincé hókkor awaz didde, beggún de asé cóitan, cóitanor de asé falda beci bari. Tuáñra hom maincé dódde, ziín bari asé híin hókkor manúic. Fura Ruáingga hók. Añára Ruáingga dile endilla sóiyi honó duniyaittú de nái. E tuáñra fasa hodún baár mulukot mazé neeliyóre koum besi besi hoódde, yíanor duara añárar koumor bodnam ódde. Hóbordar, aga gorá zar, honódin koumor bodnam no fán. Honódin koumor bodnam no fán ar sármottún. Awaz bon gorí féla. Moille kuñur morafá moribí de, honíkka dua fúta no goríbo. Boddua goríbo de. Seder beder no goris. Goijjó, beci goijjó. Muúntu koumor dua lo. Báfi sa. Honó uggúa manúic moredde, koumor hélaf goredde, ítaralla honí boddua, dua gorér né, alhamdulillah forer né? Híinore galali gorédde. Kuñur morafán no moris. Koumor boddua, boddua no lois. Allar Rahámotottú duré no zais. Azabot táibolla kucíc no gorí, duniya yián bicí thaim no. 60 bosór, 70 bosór. Moronor fore azabot táibi. Lasot mazé jahannamot za foribó. Yián yad rakís. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.